Biashara barabaritera biashara cio muciene yo achuka ibonanitie kuria kwanirwa kwa nyuma ya kuritwa thoko eu na kurua kwenderia mikanoni ya barabara. Abiashara baba kiaria bawite batia kiribanda biraba karitera biashara cio untunende bakumeneria ngavana wa kaunti Muthomi Njuki Nituari bakiaria bari wa ngavana una bekire wira ne bakwithira babwithiria ibanda riraba kaira thoko ya achuka no endu kirabwithetie ni ubathamia atingite wira ne bwa waka iwanda bio. Amwe na kuthamithua thoko nene ya tauni achuka akenda kunenkanira kanya kathoko ingi njeru na thoko imbega nkuruki wakwa. Aringi biashara ba matunda na mboga thoko ni no bariuga no akabathiete na mbere kwa ngaika nyuma ya kuthamithirwa ramini nja ya thoko eno. Ana riu no metho ende metho tutikwenda gucoka gutu na tutikwenda metho ri Muthomi ni auga gutie thoko eriku auga gutie na thoko wakorwa ni gutucireria gatucireria thoko na twamenye batugekara bakiaraniria na ndiki bandeto bariuga rukirirwa muthenya we munthi bareritwe kura bakwenderia ramini kura bathamithirwe gukethirwo gukwimbo akenda into biao bitikaombe kuthuka hindi igukira muthenya we munthi bararikana na mugaru wa wira ne bubu tio endera twarutirwo kura ndani kura antu bamarigiti marabirirwe tio tutena guntu gwa gwikara kwega thaino tariu gatukurirwa ni mbura tukiaragirwa ni riua riu igoro tukenuka tio turatwekire tukaimbirwa abo twimbagirwa tutaimbirwa tugeca kirauko nyanya ni ronje itongoro ni ciorire riu tandaithire into ciakwa tukonagana gakambisi ne tukwimbirwa kou atikeria ramini ndethira gutikwimba into cionthe ni mburire mwesimu orenda mbire kana gakagwa kwako kurukie kurubaba bariuga ngavana Muthomi Njuki itaka kubathura nontu netire barabangi bambari ya marigiti thokoni weno na nkinya kubanenkera abantu ega igagukara na kurutira wira indi bo into biao no akabi kuthuka ntugo gwa ntugo bakithiaga achara ya magiri na magiri ma mbeca antu bamarigiti na mateciri matwerie macira gwaku thaa 11 mari angwache mari nyama no amakinda transport angiri ciele kama chimiwa wewe wanagira gutweta niki ni twenda na tutwetwa nundu turia tutamotanire unia na twirerwe rie twambita kwa metho ninkwenda kumia metho numbita gwari kati gucuri kanuntu wetu niki Gai nwaringi biashara baba bariuga ibambiritie nkuja ni njeru nendia bamboga na matunda thokoni no barabendagiria ndukani ciao cia mukomboro bakiugaga rira bakwenderia ramini kaba kubaingiria na marori mao batikuona guntu wa gupaka kana nkinya guri kumba kuona guntu wa kurugamia ngari atwirire ne tutwa gwikaraga ibandani twikara ibandani antu mama ocero magasa makendia makabewa mathaa na tutokatigwa tukendia mwesimiwa tuyo tukothenera ibandani tuukia mirigo yene ne tuce tukaukia mirigo kire antu mama ocero tugacioka tio tukale mwane kuriba ni gutwika ati antu mama nduka matigureka tutandika twena thayo rionthe ni matinda kunya gutuga ugia anga tukumabingira nduka kutebwana anato mundu kagura muka wa kaire utumbu kumubira kwa mukora wa mbere obati kumubira kwa ngumu okere nyumba ingi twaimbirwa ntuko ciere tugicoka kuona ni twagaugua ni antu mama maruka tukirwa tutiagirwe ni kwithirwa turi baba tukauria atiri katuyo turi mburite na murithi iguru ria mama monthe turachwana na murugamirwa tauni achuka twemwitwa ndiinde tutamugwatithania nyuma ni turachigwata aringi biashara baba bagatumikirwa kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge gya Chuka Igamba Ng'ombe mbitagwa Martin Mugambi.